Halaman berapa kita ini? Nah, minggu tadi belajar kan? Ada. Nah, semalam minggu tadi. Ah, minggu tadi belajar kan? Hah? Libur. Oh, libur. Pas berarti ini pas tuh. Pas tuh, ya. Kitabul Haji kan ini. Halaman 34, halaman 34. Ini ada. Udah, halamannya sama kah? 34. Faslun kah? Faslun wa yahrumu. Ini empat, ini cukup. Ini cukup. Memang. Oh, ini. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. والتابعين وتابع التابعين أجمعين. سيدنا الشيخ قادر الجيلاني وسيدنا الشيخ محمد بن الكريم القادري الحسني السلطان الدين وسيدنا الشيخ محمد رشيد بن عبد الحكيم المجري وسيدنا الشيخ علي محمد أبي المدني. Kurang muka, padahal ini kita kurang muka aja. Sedikit kebukaan aja. Nanti ada wali. وعلى من سلفنا الصالح وآل بيت النبي وبسر سورة الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. قال المصنف رحمه الله تعالى ومتعنا بعلومه في الدارين آمين. أما بعد. Pertama-tama, marilah kita senantiasa bersyukur ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana alhamdulillah dengan limpahan rahmat, nikmat, taufik dan hidayahnya, sehingga kita pada malam hari ini dapat berkumpul kembali di majelis yang sangat mulia dalam rangka bersama-sama kita mempelajari ilmu agama. Mudah-mudahan dengan duduknya kita di tempat ini, Allah Subhanahu wa Ta'ala menurunkan rahmatnya kepada kita dan meridhai apa yang kita laksanakan pada malam hari ini. Dan mudah-mudahan dengan duduknya kita di majelis ini, mudah-mudahan ini sebagai wasilah penyebab Allah Subhanahu wa Ta'ala mengampuni semua dosa-dosa kita, dosa-dosa kedua orang tua kita. Amin, amin, ya Rabbal 'Alamin. Salawat serta salam tak lupa pula kita ucapkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan kepada keluarganya, sahabatnya, dan orang-orang yang mengikuti jejak langkahnya mulai dulu, sekarang, ila yaumil qiyamah. Faslun, ay hadza faslun, bermula ini yaitu satu fasal. ويحرم على المحرم عشرة أشياء. ويحرم dan haram, على المحرم atas orang yang berihram, sama ada ihram haji atau ihram umrah. عشرة yaitu 10, أشياء macam. Jadi ujar pengarang mamadahakan lawan kita, haram hukumnya atas orang yang berihram. Artinya apabila seseorang itu sudah baniat ihram haji atau sudah baniat ihram umrah, maka sebelum selesai, sebelum tahallul, sebelum selesai mengerjakan ibadah haji, sebelum selesai mengerjakan ibadah umrah, maka haram atas orang yang berihram tersebut mengerjakan salah satu daripada yang 10 macam yang akan datang ini. Jadi apabila kita haratan baihram, sudah baniat ihram, nah mulai itu jaga diri kita jangan sampai melakukan salah satu daripada yang 10 macam yang akan datang ini. Karena 10 macam ini haram hukumnya bagi orang yang berihram mengerjakannya. Apa yang 10 macam? Yang pertama, لبس المخيط. لبس المخيط. Yang pertama ujar sidin لبس mamakai, المخيط yang mengurung badan. Nah, المخيط kalau makna lugatnya yang bajahit. Itu kalau makna lugatannya nang bajahit. Nah, maksud bajahit di sini ya nang mangurung badan. Arti maksud mangurung badan ini kita kada kawa melepasnya kecuali imma lewat atas atau lewat bawah. Nah, itu namanya maksud المخيط. Nah, contoh nih, ini kada kawa kita memakai baju gamis, mamacul kada kawa kecuali imma lewat baka atas atau baka bawah, dilului sama sekali. Nah, itu namanya المخيط nang dimaksud dalam kitab ini. Bukan nang maksud bajahit, bukan. Ya lah. Nah, artinya kan samalam sudah. Bagi, ya lah, bagi seorang laki-laki, inya di saat berihram nang dipakainya hanya satu helai sebagai tapih, satu helai sebagai selendang. Nah, itu bagi laki-laki. Ya lah. Nah, jadi لبس المخيط ini pun syaratnya nang dilarang memakai pakaian yang bajahit ini apabila laki-laki. Kalau perempuan, nah, kada apa-apa nang memakai pakaian yang bajahit nih. Ya lah, artinya nya binian kan liput babaju. Ya lah, pokoknya seperti biasa itu pakaian ihram perempuan babinian. Adapun kita laki-laki, nah, hanya satu helai sebagai tapih, satu helai sebagai selendang. Nah, jadi bagi kita laki-laki di saat berihram, sudah berniat ihram نويت الحج وأحرمت به atau نويت العمرة وأحرمت بها لله تعالى، فرضا لله تعالى. Kemudian ujar sidin nang kedua, wa taghtiyatur ra'si minar rajuli. Wa taghtiyatu, menutupi, ar-ra'si, sebagian kapala, apalagi sebigian. Jadi separuh ja atau sedikit daripada bagian kapala. Ujar syarah, ba'dir ra'si, sebagian daripada kapala. Minar rajuli, dari laki-laki. Jadi pokoknya haram bagi laki-laki yang berihram menutupi sebagian daripada kepalanya. Sebagiannya kada boleh, apalagi sebigian. Ya. Nah, separuh ja atau sedikit ja. Pokoknya apabila ada kapala ditutupi, maka seorang laki-laki yang sedang berihram tadi melakukan yang diharamkan di saat berihram. Jadi, apabila laki-laki di saat berihram sudah berniat ihram, belum lagi tahallul, maka ingat, jaga, jangan sampai kapala kita nang laki-laki itu ditutupi. Ya lah, ditutupi. Nah, tapi maksud nang ditutupi ini, ya, penutupnya itu baandak di atas kepala. Nah, seperti kupiah, ya. Nah, lain inya payung. Payung itu kada berikit di kepala, ya lah. Nah, itu kada apa-apa. Ini nang maksud menutupi ini, nang penutupnya itu baandak di atas kepala. Atau weh lagi nang lebih canggih, payung tapi topi. Ya lah, payung, atasnya payung tapi bawahnya topi. Ya lah, nah, berikit. Nah, payung jua tuh. Nah, ini maksudnya, makanya, ya lah, nang maksud jangan menutupi kepala, nah, penutupnya tuh langsung diandak di atas kepala. Atau misalnya sorban serongkoyan, nah, itu penutup jua. Nah, jadi di saat kita berihram, ujar sidin, kada boleh kita memakai menutupi kepala kita nang laki-laki. Ya. Kemudian yang ketiga, wal wajhi minal mar'ati, atau kepada minar ar-ra'si, ya. Jadi, wa taghtiyatul wajhi minal mar'ati, itu takdirnya. Jadi nang ketiga, kada boleh wal wajhi, artinya menutupi sebagian wajah. Sebagian wajah itu kada boleh bagi perempuan nang sedang berihram. Kada boleh menutupi sebagian muka, al-wajhi, muka, muha. Ya lah, sebagiannya ditutupi, itu kada boleh. Minal mar'ati, dari seorang perempuan. Jadi seorang perempuan, ya lah, di saat berihram kada boleh menutupi muka. Jadi sebagiannya aja tetap kada boleh. Ya lah. Jadi bagi seorang perempuan kada boleh menutupi muka. Ya lah. Nah, minal mar'ati, dari seorang perempuan. Jadi artinya apa? Ya lah. Nah, bagi mazhab kita, seorang perempuan di saat berihram, inya dilarang memakai sesuatu nang sesuatu itu menutupi mukanya. Walaupun sebagian, apa misalnya cadar. Nah, cadar itu kan berikit di muha. Ya lah. Masker. Sama aja tuh. Ya, kan. Jadi kada boleh. Artinya apabila seseorang tersebut nang berihram tagawi nang salah satu daripada nang diharamkan di saat berihram, nah ini kena wajibnya bayar dam. Apabila inya tagawi nang salah satu daripada nang diharamkan atas orang yang berihram. Nah, tiga. Kemudian yang keempat, wa tarjilus sya'ri. Yang keempat, tarjilu. Arti tarjilu tu maminyaki, manyurui, maminyaki, maminyaki asy'ari, rambut-rambut kapala, ya lah. Atau rambut janggut, sama aja. Di saat berihram, haram hukumnya maminyaki rambut kapala atau janggut, ya. Dengan apa maminyakinya? Bidduhni, ialah dengan minyak. Nah, walaupun minyaknya tu kada harum, kada babau harum, ialah minyaknya tu kada babau harum. Apa misalnya? Ya, minyak lamak, kada babau harum lo. Ya, nah, inya minyak rambut tu babau harum. Han, itu mana maminyakinya satu, kena nang mamakai harum-haruman satu pulang. Dua jadinya tu. Nya nang mamakai maminyaki rambut dengan minyak, nang minyak rambut nang babau harum. Jadi maminyaki satu tagawi nang diharumkan, nang babau harum satu pulang. Yalah, nang diharumkan. Ya. Jadi wa tarjilus sya'ri, sya'ri, ya, maminyaki rambut kapala atau janggut orang yang berihram dengan minyak. Yalah, maminyaki dengan apa? Iya, dengan minyak. Walaupun minyaknya tu kada babau harum, tetap ujar sidin kada bulih. Yalah. Jadi di saat kita berihram, sama ada ihram umrah atau ihram haji. Nah, kalau ihram umrah ni kan satumat aja. Ya, maambil miqat, berniat ihram, misalnya lah ke Tan'im atau ke Ja'ranah, tulak ke sana, sampai di sana, yalah, sembahyang sunat, sunat ihram, habis itu berniat ihram. Nah, mulai sudah berniat itu, nah, mulai itu haram mengerjakan salah satu daripada nang 10 macam ini. Bulik ke kota Makkah, datangi Masjidil Haram, tawaf tujuh kali keliling, sa'i tujuh kali bulak-balik, habis tu tahallul, potong rambut atau bagundul. Sudah tahallul, berarti halal sudah. Nah, apabila sudah potong rambut, halak, ya, maka nang diharamkan bagi orang yang berihram umrah tadi sudah selesai. Ya lah, kada apa lagi handak menggawi nang 10 macam ni, kada apa lagi dah, karena inya sudah selesai berihram. Nah, lain haji, haji talawas sedikit. Yalah, mulai tanggal 8 di hotel di Makkah, baniat ihram haji, yalah, di hotel sebelum itu mengerjakan nang sunat-sunatnya ihram, baniat ihram haji, habis itu berangkat ke Arafah, yalah, hari 8 sampai hari 9, yalah, sampai sore malam ke-10, berangkat ke Muzdalifah, dari Muzdalifah berangkat ke Mina, dari Mina melontar Jumratul Aqabah. Tuntung melontar Jumratul Aqabah, tahallul, tahallul awal. Nah, tahallul awal, nah, apabila sudah tahallul awal, ada beberapa macam nang sudah dibolehkan. Cuma nang kada boleh lagi, yaitu nang masalah dengan akad nikah atau jima dan yang berhubungan seperti itu. Nah, itu aja lagi. Adapun nang memakai pakaian nang bajahit, itu sudah boleh. Yalah, memakai, menutupi kepala, menutupi muka bagi perempuan itu sudah boleh. Nah, itu cuma beberapa hari, ialah mulai tanggal 8 sampai tanggal 10 lah paling lawas. Nah, ialah 3 hari. Kemudian ujar sidin nang kalima, wa halquhu. Nang kalima nang diharamkan bagi orang yang berihram, halquhu. Ujar kita halquhu tu menggundul atau memotong atau mencabut, sama aja. Halquhu, hu kembali kepada asy-sya'ar. Jadi nang kalima, haram bagi orang yang berihram mencukur, menggundul, mencabut rambut atau bulu membulu nang ada di jasadnya, nang ada di badannya. Jadi bagi orang yang berihram kada boleh mencabut, manggundul, manggunting, mencabut, kada boleh. Napa nang kada boleh dicabut? Rambut nang di kapala dan bulu membulu nang ada di badan. Kada boleh. Ya, apa, bulu hidung kada boleh dicabut. Ya, ini nah, apabila ada bisi kebiasaan nang seperti ini, nah, harus hati-hati, harus diperhatikan bujur-bujur. Jangan sampai rambut bulu membulu itu tacabut, mencabut, ya lah. Nah, jadi halqu, mencukur, menggundul, menggunting, menatak, sama aja mencabut. Nah, itu yang kalima. Ya. Jadi yang kalima, mencukur atau menggundul, mencabut rambut atau bulu membulu nang ada di badan. Itu di saat berihram kada boleh mencabutnya. Kemudian yang keenam, wa taqlimul azfari. Wa taqlimu, dan nang keenam taqlimu, memotong, menatak, al-azfari, kuku-kuku, kuku batis, kuku tangan. Menatak kada boleh. Lawan apa menataknya? Terserah ai, yang penting kukunya ditataknya. Lawan gunting kah, lawan kantipan kuku kah, ada lagi nang canggih, lawan gigi. Nah, jadi iya nah, tapacul kukunya, tatatak kukunya dengan diigutnya, ini canggih loh. Ya, nah itu di saat berihram itu kada boleh dikerjakan di saat berihram, sama ada ihram umrah atau ihram haji. Kemudian yang ketujuh, wat-tibu. Nang katujuh, at-tibu, memakai wangi-wangian. Ya lah. Memakai wangi-wangian. Itu kada boleh. Lakian kah, binian kah, itu kada boleh. Ya, sama jadi maminyaki rambut, bulu membulu tu lakian kah, binian kah, sama. Mencukur, mencabut, menggunting, ialah rambut atau bulu membulu itu lakian kah, binian kah, sama. Memotong kuku sama, lakian kah, binian kah, kada boleh. Wat-tibu, memakai wangi-wangian tu kada boleh jua, lakian kah, binian kah, tetap kada boleh. Ya lah. Kemudian yang kedelapan, wa qatlus saidi. Wa qatlu, dan nang kedelapan membunuh, as-saidi, binatang perburuan. Sama ada binatang perburuan itu dimakankah, ya lah, kada kah, ya lah. Qutila saidu, membunuh binatang perburuan. Tapi kan kebanyakannya binatang perburuan ini pasti nang dimakan urang. Kada mau urang baburu nang binatang nang kada dimakan. Ya lah, misalnya kita Islam berburu babi ja. Ada lah? Kada ada. Ya kita apa? Berburu kijang. Apa? Ya lah. Nah, atau berburu apa? Nang dagingnya itu kawa kita umat Islam memakannya. Nah, jadi di saat berihram pun kada boleh kita nang berihram membunuh binatang perburuan. Ya lah. Nah, kada boleh. Jadi kita di saat berihram itu kada boleh membunuh binatang. Ya lah, membunuh binatang buruan itu kada boleh. Ya lah. Ya, kalau bubuhan urang-urang nang tasawuf, ya lah, mereka sampai-sampai, ya lah, samut pun mereka kada wani membunuh di saat berihram. Ya lah, daripada berhati-hatinya. Samut kada wani membunuh. Ya lah, nyamuk maginnya kada wani membunuh di saat mereka berihram umroh kah, berihram haji kah. Nah, membunuh binatang, kada nang perburuannya, kada, binatang nang kada perburuan pun, kalau mereka nang ahli sufi, ahli tasawuf, orang-orang yang menggunakan ilmu tasawuf, mereka sampai-sampai, ya tadi, binatang apa aja mereka tidak berani membunuhnya di saat berihram. Ya, luar biasa. Ya, kita kan membunuh binatang ini kan, ya, hati-hati jua. Kalau kita kada rahmatan, ya, artinya inya handak jua membunuh binatang, apalagi binatang itu nang mengganggu lawan kita, nah, kita membunuhnya tuh ya secara rahmat lah. Artinya sebagai dengan kasih sayang. Ya, ya tadi misalnya nyamuk. Ya, nah, membunuhnya tuh sudah tetapak, dah, dah mati dah ini. Buang aja lagi. Nah, dengan rahmatnya dah. Jangan sudah tak dapat mati dah. Nah, dilenyak pulang. Sampai lagi dah tulang-tulangnya kada lagi. Nah, itu kita membunuh binatang itu kada lalu rahmatannya. Sedangkan kita kan disuruh rahmah, disuruh berkasih sayangan kepada semua makhluk. Ya, kepada semua makhluk. Nah, artinya ini kita handak jua membunuh, ya, ya dengan rahmat lah. Ya, nah, misalnya dari nyamuk, atau kita handak membunuh cacak. Kan membunuh cacak itu kan pahalanya ganal banar. Apabila kita pukul, mati langsungnya. Nah, sekali pukul mati, itu banyak banar pahalanya membunuh cacak tuh. Ya, nah, kenapa gerang? Karena cacak itu nang maulahnya bahera. Ya, lalu tempat kita menjadi najis gara-gara cacak tadi. Nah, kita bunuh itu kan memang syariat sunnah, ya lah, kita membunuh cacak. Nah, artinya inya membunuh cacak tadi, inya kawa tak sekali pukul langsung matinya. Kada nang tak pukul sekali baru mati lagi, pukul dua kali masih, pukul tiga kali. Ya, nah, itu artinya kita membunuh tuh, memati itu dengan secara rahmah. Nah, jadi ingat ujar guru ulun, ya lah, Abah Sidin, ya lah, Guru Salman bin Abdul Jalil. Sidin tuh kada pernah membunuh nyamuk, kada pernah. Ya lah, Guru Salman bin Abdul Jalil nang sakubah lawan Guru Sekumpul. Nah, sidin kada pernah membunuh nyamuk. Ya lah, itu ujar guru ulun, sidin bakisah. Dan bahkan pulang hebatnya abah tu, jar sidin, Nyamuk kada mau jua mengikut pulang. Hah? Nyamuk kada wani mengikut, kada mau mengikut. Ya lah, kanapa jar sidin? Mungkin karena Abah rahmatan, kasih sayang lawan nyamuk, kada handak membunuh, ya lah, maka sidin kada mau jua diigut nyamuk. Ya lah, han itu luar biasanya. Ya lah, artinya apa? Nah, ya lah, luar biasa. Han daripada rahmatnya kepada semua binatang. Ya lah, lain kita ya kalau hanyar nyamuk nging ya telinga. Ah, ya dah. Aku cari raket nyamuk, raket nyamuk mainannya. Tak, ya, dia bunyi raket nyamuknya. Ya lah, diambil pulang lagi, tas pulang. Itu kita. Ya, kan. Jadi luar biasa. Ya lah. Sama aja kita dah handak menyiang iwak. Ya lah, ini bebinian menyiang iwak, jangan dipukul dulu. Ini haruan handak menyiang, pak, pukul kepalanya. Ya lah, dilapakan aja. Ya lah. Kan, apalagi inya urang bejual iwak haruan tuh sudah dipukul, dipukul dah. Cucuk pulang mulai muntungnya. Sampai ke tengah, sampai ke paruh, masuk bilah tadi. Nah, menyiang aja lagi, nyaman ja mati. Nah, lalu kada rahmatannya lalu. Ya, rahmatnya kadada, kasih sayang, kasihan lawan binatang tuh kadada. Ya, nah, jadi ya, yang diharamkan bagi orang yang berihram yang kedelapan membunuh binatang perburuan. Ya, itu tadi buhan ahli sufi, mereka sampai-sampai binatang nang lain perburuan pun mereka tidak berani, tidak mau, kada mau membunuhnya. Yang kesembilan, aqdun wa aqdun nikahi. Yang kesembilan, aqdun nikahi, akad nikah. Aqdu akad, an-nikahi nikah. Jadi di saat berihram kada boleh akad nikah. Yalah, nang ulun terima menikahi si anu binti si anu dengan mahar sekian tunai, itu kada boleh di saat berihram, sama ada ihram haji atau ihram umrah. Itu yang kesembilan. Yang terakhir, yang terakhir, wal wat'u. Yang terakhir al wat'u, watok. Ujar kita jima. Arti watok yaitu memasukakan hasyafah. Nyalah, hasyafah zakar. Ujar kita tuh helmnya tuh nah. Yalah, mamasukakan helmnya tuh, yalah, ke mana barangnya? Ke paroj, kemaluan depan babinian lah, atau ke kemaluan depan binatang lah. Pokoknya pabila watok, idkhalil hasyafah. Yalah, mamasukakan kapala nang zakar tu nah. Kapalanya tu tinggalam, nah tu watok tadi. Barangnya pemasukannya ke mana nah? Yalah. Atau inya urang pang misalnya kadada bisi kapala, helmnya tu kadada. Yalah, nah dimasukakannya zakarnya sekadar seukuran nang hasyafah tadi, tu sama jua, watok jua. Nah itu kada boleh. Yalah. Sama ada kepada istrinya nang itu halal kalau di luar ihram. Tapi kalau di saat berihram kada boleh, haram hukumnya. Jadi nang ka-10 al-wat'u wal mubasyaratu bisyahwatin, dan seperti itu jua, seperti lawan, seperti artinya sama lawan watok. Mubasyarah wa kadza. Yalah, wal mubasyaratu bi syahwatin wa kadza al mubasyaratu bi syahwatin. Dan seperti wato itu jua, hukumnya sama jua, kada boleh, haram bagi orang yang berihram al mubasyaratu. Yalah, ujar kita tu bagagayaan. Nah, bagagayaan lawan bini, lawan parampuan nang bukan bininya lah, sama aja, pokoknya mubasyarah. Yalah, ya tadi nang bapakutan, itu namanya mubasyarah. Baciuman, ya, nang saling belai membelai, nah itu mubasyarah. Yalah, bisyahwatin, nang disertai dengan syahwat. Yalah, artinya saling bajajapaian. Lalu dengan bajapaian tadi, lalu naik spaning. Yalah, nah cagat. Yalah. Nah, nang ampun kita jagat, ya syahwat. Yalah. Nah, tapi kalau bamainan bagagayaan lawan bini, tapi syahwat kada naik, napa misalnya? Nah, saling manjapai. Nah, kaya ini ja, manggawil, syahwat lah sampat, kada harapan lah. Yalah. Ya Allah, jadi nang timbul syahwat tu kan, nah, kulit sama kulit manjapai. Oh, menghayati. Nah, ya, ya lah. Tapi kalau bahalat nih, jadi jarang, ya lah. Nah, jarang banar naik syahwat tuh. Nah, artinya apabila mubasyarah bi ghairi syahwatin, itu kada apa-apa. Tapi kalau mubasyarah bi syahwatin, yalah, nah itu nang diharamkan bagi orang yang berihram. Yalah. Nah, 10 macam nang diharamkan bagi orang yang berihram. Habis. Wa fi jami'i dzalika al-fidyatu illa aqdun nikahi fa innahu la yan'aqidu. Titik. Wa fi, ujar syarah, wa yajibu fi, dan wajib pada. Jadi wa fi, dan wajib pada jami'i, masing-masing dari semua, jami'i, masing-masing dari semua, dzalika, itu, itu apa? Itu nang al-muharramat, itu nang diharamkan. Dzalika, itu al-muharramat. Apa wajibnya? Al-fidyatu. Wajibnya al-fidyatu. Ujar kita dam. Nah. Jadi, wa fi jami'i dzalika al-fidyatu. Artinya, apabila seseorang yang berihram belum lagi tahallul, manggawi nang salah satu atau dua buting atau tiga buting atau seberataan misalnya, dari nang diharamkan nang 10 macam tadi, maka ringkas katanya, seseorang nang berihram nang melanggar nang diharamkan di saat berihram, maka orang itu wajib bayar dam. Itu pahaman ringkasnya. Wa fi jami'i dzalika al-fidyatu. Ya, jadi pabila tagawi salah satunya kah, atau dua buting kah, atau tiga, atau empat, atau seberataan tagawi, maka ringkas-ringkasnya dalam satu pekerjaan nang diharamkan itu wajib membayar dam. Tagawi dua, berarti damnya dua buting jua. Tagawi tiga buting, tiga jua damnya. Apa damnya? Nah, kena ada di bawah tu. Nang faslun wad dima'ul wajibatu fil ihram. Tuh, tu pembahasan masalah hadamnya nanti. Jadi ringkas katanya ujar sidin wajib pada semua masing-masing dari semua yang demikian itu, itu al-muharramat, al-fidyatu, dam, itu wajib. Ya lah. Illa terkecuali. Nah, ini istisna. Arti istisna kada wajib bayar dam. Ya lah, kada wajib bayar dam. Aqdun nikahi, akad nikah. Nah, artinya apabila seseorang yang berihram melakukan akad nikah di saat inya berihram, sama ada ihram haji atau ihram umrah, maka inya ujar sidin kada wajib membayar dam. Karena illa. Ya lah. Kenapa jadi akad nikah itu tidak wajib membayar dam? Fa innahu, nah ini illatnya. Fa lit ta'lil. Karena sesungguhnya itu akad nikah. Fa innahu, fa-nya itu lit ta'lil, artinya karena. Alasannya kenapa? Jadi akad nikah itu kada wajib membayar dam apabila tagawi di saat berihram. Fa innahu, karena sesungguhnya akad nikah itu, hu kembali kepada aqdun nikahi. Karena sesungguhnya akad nikah itu la yan'aqidu, dianggap tidak ada. Dianggap tidak ada. La yan'aqidu, dianggap tidak ada. Nah, itu aja supaya nang nyaman maknanya. Ya lah. Artinya kenapa jadi seseorang nang berihram itu melakukan akad nikah, inya kada wajib membayar dam karena akad nikah itu dianggap kadada. Artinya jarang banar terjadi urang di saat berihram melakukan akad nikah. Jarang banar. Artinya mungkin dari beberapa ratusan tahun mungkin inya ada jua nang manggawi mungkin satu ja dalam ratusan tahun. Artinya jarang banar tagawi nang akad nikah nih. Artinya bilang hampir dianggap kadada. Nah, karena jarang banar tagawi, lalu karena itu sudah kada usah gin bayar dam. Memang bilang kadada ai urang, ya lah, lain nang, ya lah, nang lubusul makhit ini banyak terjadi, ya lah, banyak terjadi, iya, banyak terjadi, ya lah, ya. Di waktu umroh ulun, ya lah, termasuk rombongan jua, ya lah, satu telapel jua. Tuntung berumroh dah ka hotel masing-masing, ya lah. Sakali apa, kada ingat sidin mamacul salawar lawan cawat-cawatnya pulang, ya lah. Pian pabila basalawar tuh, ya lah. Tadi mah aku sini aku bawa ini pakai ini. Astagfirullah. Iyalah. Kenapa? Iya tadi inya waktu tulak umroh, waktu belajar kada hadir, belajar pulang kadada jua. Jadi manuruti urang, jurang ya pakai kain ihram pakai ai. Melihat urang bapacul baju, umpat jua pacul baju, pacul selawar umpat jua, pacul tapih umpat jua, nang selawar panjang. Tapi kada melihat urang bapacul selawar handap, kada melihat urang bapacul cawat. Jadi sidin siapa berihram dalam keadaan memakai cawat dan selawar handap. Ya, berihram. Tuntung lah berihram umroh. Ya lah. Ya, banyak ya. Artinya apa? Inya nang tulak umroh, tulak haji, kada belajar. Ada aja pasti nang tagawi nang diharamkan di saat berihram nih. Ya, ada jua nang waktu umroh tu jua. Ya lah. Pian sudah kah? Paman, sudah kah batahallul? Sudah kah potong rambut? Sudah aku di sini. Siapa motongkan? Aku sorang. Iya. Aku sorang di sini. Iya, Allah ini. Ya lah. Hah? Sidin sorang aja. Sorang dia apa? Menunggu antrian. Sidin kada sudah aja sidin, siapa potongan? Ya lah, aku sorang sidin. Ya iyalah. Kenapa ya ini? Karena kada ilmunya. Ya lah. Nah, makanya jadi nah kita belajar ini hanya sekedar pengetahuan aja. Tapi karena inya di saat kita sudah memang wajib, sudah handak berangkat umroh kah, handak berangkat haji kah. Nah, di situ sebelum berangkat kita bujur-bujur dulu belajar lebih dalam. Ya lah, pokoknya rasa apa nang kita masih belum tahu, kita perdalami, kita pelajari bujur-bujur. Jangan sampai kita melaksanakan ibadah haji, jangan sampai kita melaksanakan ibadah umroh adalah tagawi nang diharamkan oleh agama di saat kita melaksanakan ibadah haji dan umroh. Ya lah. Sebab ya tadi inya haji, ya lah, nah itu kan kasihan banar setahun sekali aja adanya. Ya lah, kalau umroh kawa aja, hari ini batal, isuk pulang. Ya lah, nah masih kawa aja lagi, apalagi dalam umrohnya nang misalnya maambil nang 8 hari di Mekah, nah itu berpuluh-puluh kalinya handak kawa umroh, kawa banar. Ya lah, nah. Jadi ujar sidin, akad nikah itu dianggap tidak ada. Kenapa? Apa maksud dianggap tidak ada? Artinya kebanyakannya urang nang berihram itu kebanyakannya jarang banar tagawi nang akad nikah ini. Artinya jarang banar. Artinya ini ada tuh bisa viral banar tuh. Ya lah, ganjil, aneh, tapi nyata. Ya lah. Nah. Habis. Kemudian ujar sidin, wala yufsiduhu illal wat'u fil farji. Wala yufsiduhu, dan tidak merusak akan ihram. Wala yufsiduhu, dan tidak merusak akan ihram. Apa fa'il yufsidu? Ujar syarah, syai'un min muharramati, salah satu daripada yang diharamkan atas orang yang berihram. Itu kada membatalkan akan ihramnya, kada merusak akan ihramnya, illa, terkecuali, al-wat'u, wato', fil farji faqat, pada kemaluan depan perempuan.